nothing more, please, there's only 20 of you. Mae'n fore braf yn y fenni wrth i'r gystadleuaeth i'r beicwyr dan dair ar hugain oed fynd ynghyd â ras dros 100 munud. A ni'n edrych fan yma nawr ar y talent fydd yn dod trwodd i'r prif gystadlaethau yn y dyfodol. A pa un o'r rhain sgwni a welwn ni mewn blynyddoedd i ddod yn o bosib yn cipio hyd yn oed gymal o'r Tour de France. Oherwydd ar yr oedran yma, dyw bechgyn neu dynion ifanc ddim yn arbenigo mewn unrhyw gamp arbennig neu mewn unrhyw agwedd arbennig o'r gamp. Yn cadw cwmni fi y bore yma, mae beiciwr mynydd Emyr Davies o Lanberis. Emyr, mae'n fore ardderchog, mae ti a fi wedi cerdded y cwrs yma, a mae'n gwrs eitha twyllodrus o gofio fod y tywydd fel y mae mae yna wynt wedi bod, mae yna law wedi bod, mae'n gwrs technegol. Yndi, mae'n edrych yn big dan rhaid ar eich lefydd, definitely. Mae'n fod yn slip o danodd achos mae yna dipyn o fod, ond mae'n gwchyn sychu wedyn. Mae'n neud efo'r teiars bach, mae'n neud o'n quite slip. Ben Sumner yn mynd mas yn gynnar. Dyma mae dyn yn ddisgwyl yn y gamp yma, ynddo fe. Mae rhaid mynd allan yn gynnar i osgoi unrhyw chwalfa allith y ddigwydd y tu ôl. Mae'n bwysig torri'n glir yn gynradd a chadw allan o drwbl. Yndi, achos mae'n hawdd ddilyn neud mistakes a falle. Os ti'n tanclo fyny fo rwy'n, felly ti'n mynd i endio fyny'n hitio'r ffens yn beth bynnag, mae hynna lot gwaith na fod yn stuck. Mae'n well fatha pwysio ymlaen a separated y hyn bach yn gynnar, fel ti'n dweud. Camp sy'n gofyn am stamina, gofyn am ffitrwydd. Gofyn fod y beic hefyd Emyr mewn cyflwr ardderchog yma yna. Beiciau goddryd yr olwg o'n blaenau ni fan hyn. Sugarloaf, mynydd y Sugarloaf yn y cefndir, yn gefnlen arbennig iawn i'r rasio yma, ben bore fan hyn yn y fenni. Yndi, mae'n... Beth sy'n dda am Cyclocross di, mae'n sport sy'n gweud agored i lot o bobl i fedru gystadlu, achos mae eang fawr o oedran yn gallu gystadlu o hogiau o dan 14 i Grand Veterans o'ch ben 50, mae'n sport sy'n, yndi, fel ti'n dweud, yn stamina a ffitrwydd. Rhyf un yn y fan yna, fe yw Pencampwr y llynedd, fe yw'r deiliad Grant Ferguson yw e. Mae yn reidio i dîm o wlad Belg, Betch Superior Brentians. Beicio mynydd, dyna lle mae'n arbenigo, ond mae hwn hefyd yn ddosbarth a mae e wedi rhagori ynddo fe. Rhyf 7, cadwch lygad amdano fe wedyn, Jack Clarkson yw e, yn y lyfrau gwyrdd a di. Wedi wneud yn arbennig o dda yn y gyfres genedlaethol. Nath ddod i ben o'r wythnos diwetha. Ond Ben Sumner yw hwn. Sumner a Clarkson wedi bod wrth yddfe gilydd drwy gydol y tymor. Felly mae'n argoeli bod yn dipyn o ras. Yn sicr rhwng y tri yna. Dyna 3 Ffefryn fydden ni'n meddwl. Ie, dwi'n meddwl y tri yna i fod wedi cael season go o dda, achos mae'n dod i hanner ffordd kind of gysig at diwedd y series ar hyn o bryd. Ac, ie. Billy Harding sy'n fyny fyna gyda Ben Sumner. Billy Harding wedi newid y tîm lenni, oedd e gyda Orange Monkey y llynedd, nawr gyda tîm Paul Milnes, y tipyn o nawdd hefyd yn y gamp yma. Mae'n bwysig wrth gwrs bod y bechgyn ifanc mae'n cael nawdd. Un o ddoi ohonyn nhw yn cael nawdd y lotri cenedlaethol trwy Sport Aid sydd yn galluogi nhw deithio i fyny ac i lawr y wlad bob penwythnos lle mae yna rasis yn cael eu cynnal. A'r darn technegol iawn fan hyn nawr, Emyr. Ynddi, maen nhw'n gorfod mynd lawr ac nôl fyny sy'n gallu bod yn anodd ofnadwy, achos ti'n gorfod really teimio pryd ti'n cael o ger iawn cyn mynd lawr i fel bod ti'n gallu allan o'r all efo digon o momentum i fynd fyny. Ond maen nhw'n dod off y beic wan. Ti'n gweld mae un yn mynd off a mae llall yn reidio. Mae yna dechnegau gwahanol, mae lot o bobl nhw eisiau bethau gwahanol, achos mae'r boi sy'n reidio, mae'n mynd rownd yn gorfod sefyll fyny, ond mae rhywun sy'n rhedeg sy'n neindio off ac yn mynd ar y lein byra o gwmpas o cwrs. Ac yn sydyn iawn mae'r flaenoriaeth wedi newid. Mae Billy Harding wedi gweld i gyfle
Oedd hi ar ei feic yn gynnar yn y fan yna o flaen Ben Sumner. A Sumner nawr nôl yn y trydydd safle gyda'r ffefryn a'r Pencampwr. Grant Ferguson i fyny yn yr ail safle. Ti'n gwybod, mae yna dipyn o... Dipyn o fwd o dan yr olwynion yn dos. Maen nhw'n mynd amdani, maen nhw'n gael sprint bach o. Ti'n gweld, mae wedi cymryd drosodd o'n? Wel, Ferguson, fe yw'r Pencampwr. Mae wedi gweld beth sydd gan y cwrs yma i gynnig nawr. Maen nhw wedi bron a dod i ddiwedd y cylch cyntaf. Byddwn ni'n disgwyl gyda 100 munud yna nhw rhyw 6 i 7 cylch o'r trac mae'n siŵr gen i. Felly mae gofyn bod chi'n amseru y chrediad a chymysodiad hefyd. Pencampwr 2040. Grant Ferguson yn gwylio y ddau arall yn brwydro am y cylch cyntaf. Nawr mae wedi cael chydig bach o le dydd rhyngddo fi ar gweddill. Mae'n ofnadwy o gyffroes o sport, fel ti'n gweld. Faint o weithiau mae'r boi cyntaf di newid, mae'n ail cyntaf, mae'n gyd yn mynd. Mae yna ddar caled yn y fan yna, yn dod oddi ar y tir dros y palmant yna, a nôl ar darmag, nôl eto i'r mwd, a mae'n beryglus tu hwnt wrth fynd lawr y llethyr, lawr y rhyw, lawr yr allt, fel dy ti Emyr yn dweud. Ond ie, mae techneg yn bwysig gan hwnna, achos mae'n fwdlyd, maen nhw angen dod off y beic, fynd dros y planks. Mae'n o gwahanol, ddim just ffitrwydd ydi o. Ond os ellid i aros ar y beic, wrth gwrs mae hynny yn ennill rhai eiliadau gwerthfawr i ti. Tra bod y beiciwr arall falle'n dod oddi ar i beic, a nôl i fewn i'r cleats, ac yna dod o hyd i'r ger iawn. Ie, mae hynny'n wir. Na, mae iawn, mae'n gynt os da chi'n medru, efo techneg iawn i aros ar y beic. Ond weithiau, mae'n gynt i neindio off, achos da chi'n lli really pwrio fyny. Mae yna risg os ti'n aros ar y beic bod ti'n cael y gerong a ti'n neindio fyny yn stopio anyway ac yn gorfod mynd off y beic. Beth sy'n un haro i, dwi wedi ymddiddori mewn agweddau arall o'r gamp yma. Wy'n edrych ar olwynion y beic yma nawr. Dwi'n sylwi fod yna breciau disc yn cael ei defnyddio gan rai a dim cantilever gan rai eraill. Felly mae hyn yn beth newydd yn dod drwad achos mae breciau disc yn dechnoleg sy'n golew o newid ydi. Mae wedi bod o gwmpas yn beicio mynydd, ond mae'n cwchyn dod drwad i Cyclocross wan. Yna fantais mawr o disc, achos mae pwer yn lot mwy. Ond mae yna anfantais hefyd, achos mae nhw'n pwyso mwy o ran rotational mass maen nhw'n gael o. So, da chi'n gorfod troi y pwysau ar yr olwyn. Unrhyw pwysau ar yr olwyn ydy pwysau mwyaf gweithiau da chi'n lli gael, achos da chi'n gorfod constantly spinio fo fel tai. Grant Ferguson ar y blaen. Ben Sumner nath arwen am rhan fwyaf o'r cylch cyntaf yn yr ail safle. Billy Harding nath achub y fantes ar Sumner yn gynharach nawr nôl yn y trydydd safle. Dyma'r ceffyl blaen i chi. Grant Ferguson i we. Maen nhw'n mynd drwy y section pits yn fan'na newydd fynd drwad, dwi'n credu. Maen nhw'n gallu fatha weithiau newid beics, os gennyn nhw mechanical, neu weithiau os di'r twydd yn newid, os di'n bwrw, dwi'n mwyn neith i heddiw, ond neith nhw'n swapio beics i gael tears gwahanol. Grant Ferguson yn chwilio am ei drydydd bencampwriaeth o'r bron dan 2 oed. Wedi ennill yn Derby y sil diwetha. Mewn ras oedd yn cynnwys beicwyr elite hefyd. Ac fe enillodd honno gan drechu y pencampwr Ian Field. Ac oedd hynny yn sicr yn blien yn ei hete a'r paratoad gorau ar gyfer y penwythnos yma. Do, mae Ian Field wedi really fod season really da, achos wedi chwalu'r British Series, basically. Ond nath o glinsio series yn heblaw mewn rownd ola, lle nath o golli Grant Ferguson. Ond y ras yma, achos bod hon yn championships, yn lot o sports o beicio mynydd hefyd, a cyclocross, mae gennych chi series o 5 i 8 ras, o beth o la, yn rhedeg drwy gael. Wedyn, mae'r pwyntiau at hynna'n cyfri, fel bod yr mwyaf bwyntiau'n diwedd sy'n ennill. Ond mae hwn, mae o'n event a ben ei hun, a da chi'n cael gwisgo y jersey drwy y flwyddyn wedyn a chi ydy'r champion fel tai. Felly mae yna dipyn o pride yn involved hefyd i wisgo'r jersey na.
o flaen eich cystadwyr yn mynd fyd i'r champion. Hefyd, mae'n bethau gwahanol i'r series, os yw rhywun yn meddwl am aros yn heb frifo o gwbl drwy flwyddyn wedyn, ond mae pob peth ar y llinell, maen nhw'n mynd all out, achos mae'r series drosodd wan, wedyn sy'n byd i boeni, so maen nhw jyst yn mynd amdani wan. Sydd yn exciting ofnadwy. A braf gweld y cymaint wedi dod i gefnogi'r y beicwyr yma, ond nhw ma ddoi wrth gwrs drwy'r dydd, oedd y gwynt yn chwythu'n go arw, ond mae'n braf iawn y bore yma. Ond mae chydig bach yn oer, mae hynny'n siwtio y beicwyr mi fydde ambell un ohonyn nhw falle yn dymuno tipyn fwy o law a tipyn fwy o fwd hefyd. Yndi, mae hwn yn chwaraeon quite strange i fi, fo'n onest. Dwi'n licio yn meicio i'n braf yn gynnes, ond mae Cyclocross, maen nhw'n dweud mwyaf mod, mwyaf o slip o gorau ydi o lot o weithiau, achos mae'n gwneud rasio lot mwy cyffroes. Mae'n gwneud element hollol wahanol, achos da chi'n gorfod mae'n lot mwy technegol. Os ti'n sych, mae'n just ddim yn bell o fod yn beicio ffordd, y blaen mae'r obstacles achos da chi'n mynd mor fast. Ond os ti'n lyb, mae balance yn dod fewn efo, mae dismountio off y beic yn dod fewn o lot mwy, mae yna lot mwy o elements i fynd yn wrong, I suppose. Felly mae'n lot mwy cyffroes. Ond heddiw mae'n rhaid i fix golew, mae wedi bod yn glawio. Felly mae yna bethau slip, ond mae'n cwchyn sychu fyny. Ond dwi wedi cael inside info. Maen nhw'n dweud bod o'n quite slip o danodd ar Ray Corneli, achos bod yna dipyn o slop, really slip ar y top, ond mae gwylod yn galed. Felly mae'n just yn sleidio ar hyd o. So ddim byd i'r tears digio i fewn i fel tai. Does dim gafel o dan y mod yna. Mae yna ddwy neu dair modfedd o fwd o bosib ar yr wyneb, ond mae Grant Ferguson fan hyn yn edrych yn gysurus iawn, mae'n edrych yn brofiadol iawn ar y beic yn diwedd fel y Pencampwriaethau yw o'r Albanwr. Mae'n edrych o bod rili setio fewn i rhythm wan, mae wedi dipyn ar y blaen, a wedyn mae jyst yn plodio mynd wan, a mae gyd yn jyst yn ei ben o, a mae debyg iawn wan, a fo nebu fo'i hun, diolch mwy na fo nebyn neb arall, a delio efo'r poen, efo cadw rhythm da fo, bro ddim yn chwythu fyny gormod, ond ddim yn mynd yn ryd slo. Wedi fel wyt ti'n gweld, mae wedi agor tipyn o fwlch nawr rhyngddo fe a'r gweddill. Does na yr un beiciwr arall nawr yn dod i'r golwg. Mae gydag ei siŵr o fod 15, falle 20 eiliad o fantes ar Ben Sumner. A dwi'n meddwl taw Jack Clarkson yw hwnna yn y trydydd safle. A mae'r ddoi yna wedi bod wrth ydw ei gilydd drwy'r tymor Sumner a Clarkson. Ac os gallan nhw weithio gyda'i gilydd yna, mi allan nhw falle ddod yn ôl at y Grant Ferguson. Ie. Mae'n edrych yn gysurus iawn ar hyn o bryd. Gol i ben o'n i lawr yna, just delio efo'r poen. Agor i gris mae e. Agor i gris, ie. Dewr iawn ni. Mae'n rhaid bod o'n mynd a dipyn o ni. Wel, mae yna haen neu ddwy o ddillad gydag e. Mae yna fest, mae yna gris gydag e o dan y silc yna neu'r y wisg sydd amdano fe lliwiau wrth gwrs y tîm yma o'r iseldiroedd, Superior Brensians. Eisiau dangos i flew ar ei gest o'n meddwl i'r camera. Dwi ddim yn dywyd dangos blew y bore yma, dwi'n meddwl. Mae'r darn yna chydig bach yn anodd yn dwi, mae'n ti'n gweld o'n ar y darn serth yna, faint mwy arall oedd hwnna, achos da ni fewn i'r ras, mae'r muscles yn cwchyn brifo, maen nhw'n ffatigio, a ti'n gweld, mae adeg yma, mae mistakes yn mynd i ddigwydd, lle ti ddim yn gwybod os o'n gallu disgyn, os nhw'n dal fyny efo. Ni wedi gweld bod yna rwystru hefyd ar y cwrs yma, lle maen nhw'n gorfod dod oddi ar ei beicau. Weithiau mae dyn yn gweld rhyw naid cwningen falle yn cael ei defnyddio'r bunny hop. Ie, naid cwningen, ie. Dwi'n mor heddiw, achos efo'r rhwystrau sy'n mae nhw'n mor fwdlyd fewn o fod, os yn digon o speed i wneud y bunny hop, really. Ond mae'n dechneg. Lot o bobl ddim yn mor gyfforddus a hynny'n neud o. Ond os da chi'n gallu neud o, mae'n lot cynt. Dim mynd off y beic, just jumpio sydd drosodd a cario'r momentum ymlaen i'r section nesaf. Ond dwi wedi bod yn gweld ar y whale lot o bethau mynd yn wrong o bobl yma. Maen nhw'n clipio nhw, maen nhw'n mynd dros y bars. Mae'n gweith oniol, anyway. Dyna'r frwydr am yr ail safle, Sumner a Clarkson. Dyna ni'n gweld o, mae Sumner yn cychwyn dod fewn i rhythm, mae'n gweld o, a
weithiau dwi'n meddwl, mae'n beth haws i fod yn ail weithiau, achos os ti'n y ffrynt, mae'n gobwyn yn beth anodd i gwybod be pace i fynd, be speed. Ti'n yr ail, mae gen ti darger o ddyflaen, dwi'n sticio tu ôl efo, a ti'n gallu planio pryd i atacio, bwm, a trio surprisio fo. Dyna ni nawr y bwlch rhwng y cyntaf a'r ddau sy'n brwydro am yr ail safle yn dod yn gliriach. Ferguson fewn i ardal y pits. Na, o'n i'n meddwl am eiliau, felly bod am newid beic hwnna, dod oddi ar ei beic mae ie. Ar ei beic, sy'n mor rhedeg fyny fan ewan. Achos i ddismountio a fynd yn ôl ar y beic fyny all, mae'n gobwyn o gamp, rili, ie. Dwi'n ddiddorol nawr gweld yr ail a trydydd yn dod i'r un man, gweld faint o ymdrech sydd ei angen arnyn nhw i ddringo y ddringfa fach yna. Dwi ddim yn hir, ond mae'n serth, ond mae'n tynnu ar y cyhyru'r coesau. Dyna byddwn ni weld lot yn cyclocross ydi ellid bach byr really serth sydd yn neud o'n ddiddorol. Clarkson wedi achub y fantes ar Sumner ar y darn serth yna. Fe nawr sydd yn yr ail safle, a Sumner wedi ildio le nôl yn drydydd ar ôl arwen yn dod rownd o'r cylch, dechrau'r ail gylch. Yn coed yr gynulleidfa'n gweiddi fan, a goon a falle yn war. Wel, mae angen dim bach o goon fel mae'r ras yma'n mynd yn ei blaen. Mae'r gwynt yn codi rhyw ychydig. Mae yna dorf dda fel o'n i'n dweud o gwmpas y cwrs yma heddi. Dim ond meddwl nôl rai wythnosau, oedd na gymal o Pencampwriaethau y byd yn Milton Keynes nôl diwedd mis Tachwedd yn meddwl oedd hi, pan ddaeth 8,000 o bobl allan i weld rownd ym Mhrydain am y tro cyntaf ers blynyddoedd mawr, yn sicr o dan lywodraeth yr UCI, sef corff llywodraethol y gamp. Ie, mae'n gret. Mae'n dangos bod mae beicio yn gyffredin yn gwlad ni wan. Mae'n mor bofogaeth, mae'n really gret. A mae'n dangos bod ni'n cael cwpan y byd yma. So ni'n meddwl bod y siop beicio yn Llanberis yn brysur iawn, Emyr, o ran trwsio a rhoi gwasanaeth i beicio. A gwerthu beicio newydd, mae'n siŵr. Mae'n gyd yn dod i weld fi na ni. Ar ôl heddi, mae'n siŵr yn neud aspectol hael na sy'n gen ti. A dyma ras am yr ail a trydydd safle. Mae Sumner nôl yn yr ail safle yna. Mae hon yn ras sydd yn poethi yn sicr ac wedi gafel, dwi'n credu, yn ddychymig y dorf oherwydd maen nhw'n gwybod fod Ferguson yn glir ar y blaen. Ond mae yna arian i'r 5 cyntaf yn y ras, 150 y bunnoedd i'r enillydd. Ac mae'r ddoi yma yn brwydro am 20 pint i bob pwrpas. Mae yna 100 pint i'r ail a 30 pint i'r trydydd. Bod yma'n edrych yn ôl i weld mae'n agos yn nhw. Ond ysgyn nhw ddim llawer i boenio yn yr byd, ddim rhy bad, nhw ddipyn o gap. So ni'n meddwl nawr ar ôl ennill y ras yn Derby wythnos diwetha, bydde Grant Ferguson ddim wedi gwneud gormod ar y beic wythnos yma. Fe gafodd y gefnogaeth i dîm wrth gwrs yn Derby wythnos nôl, tîm draw o Wlad Belg. Be fydde fe wedi bod yn gwneud yn ystod o'r wythnos? Dwi'n siŵr bydd o dal di wneud i bes y tu a fi yn lot o waith, ond iddyn nhw, mae'n wsos i gael restio, achos mae hwn, fel ni'n dweud, yn y championships ar ben ei hun, lle mae'n bwysig bod yn barod am hyn. Mi fydd Ferguson wedi bod yn troi'r olwynion, mae'n siŵr gen i ar y gwastad, falle yn y garage gartre ar y rollers. Dim ond i gadw'r gwad i droi yn y coesau. Dwi'n siŵr bod Grant Ferguson yma fod dipyn o really isio ennill i, achos ar ôl curo y round ola o'r British Champs, mae'n rhaid dipyn o ffydd i rwy'n. Dwi wedi curo nhw, dwi'n gallu gwneud hyn, achos mae'n gymaint am fod yn ffit a fod yn echnegol, mae'n gymaint am bod yn iawn yn y pen i. Ni'n edrych ar lachan fan hyn, nath gynrychioli'r Alban yng Nghymer Gymanwlad mewn beicio mynydd. Wel, mae tymor y seiclo traws yma yn ymestyn o fis Medi tan fis Mawrth, a gyna wedi hynny mae tymor y beicio mynydd yn cychwyn. Yndi, so mae yna dipyn o amrywiaeth yn y cyclocross yma, ti'n dweud o beicio, o hogia neu beicio mynydd yna fo, mae yna hogia ffordd yna fo hefyd. Wedyn, dyn nhw'n cael llawer o rest, really, maen nhw'n mynd o un ddisgybwaeth i'r llall a chwarae teg nhw, sgennyn nhw'n byr iawn ydy'r off-season i gael amser i gael teulu ac i wneud bethau.
Maen nhw'n committed i'r sport o'r teg. Mae treinio constantly i rasio bob weekend a wedyn treinio eto yn yr wsos a paratoi. Dim yn gamp hawdd i wneud hyn i fod yn broffesiynol yn y sport. Mae chi rili'n gorau sacrifice lot o'ch bwyd. A y rasio yma, mae'r Pencampwriaethau yma, mae'n gyfle hefyd i chi gael eich gweld ac o ennill, neu bod chi'n dangos bod chi'n neud ymdrech dda. Wel, mae'n fodd i ddenu noddwyr hefyd, a falle fod yna rhywun o dîmau proffesiynol yma i fwrw golwg ar dalent newydd, fel o'n i'n awgrymu. Gan bwyll, ydy yn tynnu chydig bach ar cyhyr y goes, dweud? Wel, yn doedd. Mae'r goes na'n cychwyn brifo gyda fo. Lle bod cramp yn cychwyn setio fewn nhw a pethau fel am ond dibynnu os dyn nhw wedi cael y diod yn iawn, os dyn nhw wedi cael y mix iawn o digon egni cyn o flaen llaw i fod yn mynd. Mi ddod i gael brecwast go dda bore yma, wy, cig moch, barasaim, madarch, tomatoes, beans. Na, dwi'n meddwl. Na, falle geithio yn wedyn, fatha treat i fo hyn, ond na, mae hein yn really switched on efo pob peth o fod yn bita pethau iawn, y carbs iawn, y pethau fel ag recovery. Mae mor bwysig ar ôl bob ras, ar ôl training session i fod yn recovero. Ni gweld o fanna. Mae'n mynd amdani, dyw e? Ne. Dyw e ddim wedi cyrraedd hanner ffordd drwy'r ras eto. Hanner 100 munud. Dyna yw hyd y ras ar ei bedwerydd y cylch o'r cwrs yma. Grant Ferguson, Pencampwr am y 2 flynedd diwethaf. Chwilio am ei drydedd y Pencampwriaethau o'r bron. Does na neb arall ar ei gyfile o fewn golwg iddo fe. Mae e'n mynd lawr y cefn fan draw tra bod yr ail a'r trydydd o'n blaenau ni fan hyn yn y pwynt sylwebu. Mae gydag 400 llath rhwydd y fydden ni'n teimlo. Wel, mae fe'n hyd cael rygbi yn sicr os na 2 gair rygbi erbyn hyn. Ne, mae'n siŵr. Ti'n eisiau fod yn teimlo yn gyfforddus o gwbl dda, achos fel dwi'n dweud, mae beth yn gallu digwydd. So'n gallu gael puncture, so'n gallu gael mechanical. A mae angen y gap yna rili o gofn i'w beth o ddigwydd a rhaid o dal i bwysio ymlaen a mynd drwy y poen mae'n teimlo. Mae yna fwlch nawr hefyd rhwng ail a thrydydd. Clarkson wedi agor bwlch o ryw 100 metr fydden ni'n teimlo nôl i Ben Sumner yn y trydydd safle. O honno'n frwydr oedd yn edrych i fod i'n poethi ac y bydde hi'n dal tan y diwedd. Ond na, dwi ddim i fod, ond Clarkson nawr yn gorfod canolbwyntio ar ei ras ei hunan. Dyna fe'n dod lan ar yr ochr dde fyna, tra bod Grant Ferguson eto yn dringo tuag at ardal y pits. Mae pob dringfa wrth gwrs yn signo egni o'r coesau. I'r bwlch, Clarkson yn sgyrnegu danedd erbyn hyn. Clarkson ar y hope. A mae hein i gyd efo disc brakes, achos maen nhw'n gwmni fyny'n gogledd Lloegr yma. Maen nhw'n gwmni, mae yna dîmau gyda nhw yn beicio mynydd, yn seiclo traws ar y ffordd hefyd. Mae cwmni beiciau un nhw, cwmni sydd yn cefnogi talent ifanc. O Hope, chwbwn ni'n sôn am y disc brakes na gyna, nhw oedd o cwmni cyntaf yn y byd i rioed neu disc brake i feicio mynydd ac nhw sydd wedi pwysio i gael disc brakes yn yr beicio. Wel, eisiau gweld nawr ar feic Grant Ferguson yn y disgiau ar yr olwynion yna. Mae'n caniatáu ti'n freicio'n hwyrach am hwn i. Yndi. Wel, os wyt ti'n gwybod be wyt ti'n neud hynny yw. Ond diw'n ychwanegu pwysau at y beic? Ie, wel, mae'n ychwanegu pwysau fel o'n i'n dweud gyna, efo pwysau ar yr olwyn, which ydy pwysau gweithio ti'n gallu gael, achos mae'n ddi sy'n ti'n rhoi pwysau mawr ar y ter na, ti'n gorfod pwysio o'r pwysau na rownd a rownd a rownd. Dyna mae'r cantilevers, maen nhw ar y ffram, felly dyn nhw ddim mor bad. Ond, mae technoleg yn pwysio ymlaen a mae'r disc brakes wwan, maen nhw lot o sgafnach yna be oedden nhw 5 mlynedd nôl beth o la. Wel, mae rai bod nhw'n grif iawn, hynny mae'n dibyn nhw dyllau yn does, ti'n modd, a'r ysgafna gellid i wneud nhw wrth gwrs, fel gorau oll. Y beiciau yma, dwi'n gwybod, maen nhw'n yn uwch oddi ar y tir na beic hewl yn sicr. Yndi. Mae'r bracet gwylod yn uwch oddi ar y tir. Ie.
Yndi, maen nhw'n debyg I beic ffordd o ran y safle lle ti yn pedlo I fod yn efficient I gael y pedlo na fewn I gael y gorff I weithio. Ond mae yna bethau gwahanol, fatha mae'r handlebars yn uwch fyny I gael mwy o control dros y beic. Achos mae'n fwy effeithlon I bedlo sy'n gael y ddwod I lawr a mwy o le fel la. Ond I fod yn in control a ar y bit technegol mae angen bod yn uwch fyny sef yn mynd dros yr handlebars. Grant Ferguson wedi ennill y tlws cenedlaethol, tlws y gyfres cenedlaethol yn gymharol ddiymdrech yn 2014. Hanner ffordd drwy'r ras yma, Ferguson wedi arwen o ddechrau yr ail gylch. Dwi'n ymwneud dim falle nad yw Clarkson wedi cau y bwlch na ryw ychydig. Ynddi, mae'n siŵr bod nhw'n gweld o ac yn trio orau, fel ni'n deud. Dyna fe. Mae gweld rwy'n o dyflaen, di'n lot haws nag bod yn y ffrynt rwysyd, achos ti'n gweld y pace mae o, a ti'n gweld y mistakes mae o'n neud, a mae'n rhoi hyder I chdi os ti'n gweld o'n y mistake hefyd I fod yn well, I fod yn yna. A rhan o'r gamp fydden ni'n meddwl yw cynnal yr egni na. Mae Ferguson wedi gwneud tipyn o'r gwaith. Mae fyny nawr I Clarkson ar gweddi lle geisio dal I fyny. Mae nhw'n gorfod ymdrechu chydig mwy, amseru I hunan fydden ni'n meddwl mae Ferguson yn gorfod wneud. Os fydde gydag ryw watch neu ryw monitor ar I feic neu ar I law, fysa'n dweud wrthon union faint o egni mae yn I wario? Na, dwi'n meddwl bod mae yna power meters ar rei o'r beics, ond does ddim byd fel a dwi'n meddwl ar gael mewn ras, achos maen nhw'n pwyso mwy. A beth arall yn sylwi nad os gyda nhw I poteli dŵr? Ynddi, dwi'n dweud pwysau I pob peth yma. Mae ymchwil yn dweud bod mae'r rhasys yma mor fyr, 50 munud, diolch yn mynd I wneud llawer o wahaniaeth I ti os o gwbl, os ti'n yfed y dŵr a mae'n mynd I mwy o wahaniaeth, mae'n pwysau I gario'r dŵr na rown, ti'n iwsio mwy o egni yn cario fo na geid I allan o'i yfed o. So dwi'n siŵr bod o eisiau diod os o'n licio yfed, ond rhaid ti just arfer o mynd amdani. Weithiau yn rei o rhasys, mae pobl efo just gwydra o ddŵr, maen nhw jyst yn cael yfed o fel maen nhw'n seiclo. 220 o feicwyr yn y ras yma y bore yma. Mae nhw wedi cael ei ymestyn allan dipyn yn dyn nhw. Does na ddim ras fel y cyfryw, ble bynnag mae dyn yn edrych o gwmpas y trac yma. Mae yna 2 neu 3 dipyn yn well na'r gweddill, a dyma y gorau ohonyn nhw, Grant Ferguson. Bachan yma, Jack Clarkson yn ddiddorol iawn. Fe nath nath gychwyn beicio yn rhyw 40 yma, fel ffordd I golli pwysau, roedd dros 15 stôn yr adeg honno, yn 2 ar 10 oed. Felly mae wedi cydio mewn beicio. Mae longyfarch yn sicr am ddal ati a cholli'r holl bwysau yna I wneud yn un o'r goreion yn y gamp ar hyn o bryd. Ne, dwi'n siŵr bod hynny'n helpio yn feddyliol I wybod bod o wedi gwneud gymaint, wedi dod mor bell I gymaru, ti'n brwyl. Fyny na allan eto. Mwyd yn sychu rhyw ychydig. Ynddi, mae'n ddwrnod o wyntog wedyn fel eith y diwrnod ymlaen, so fi'n credu wneud y mwyd sychu, ond dyna mae hyd yn helpu coelio yn y beidio, achos ti isio'r mwyd I fod yn rhyw consistency lle mae'n gweud tenna I beidio sofio ti lawr, ond lle mae'n rhwng tenna a rhwng digon teo I ridio dros. Ti'n gwybod beth, dwi'n teimlo fod Clarkson fan hyn yn mynd yn haws yn llwyddach na Ferguson ar hyn o bryd. Neu fel ni oedd yn ymddangos yn dod lan y llethyr bach na yn y fan yna. Ac eto, dwi'n colli nagos traffu dim amser ydy. Mae'n sprintio ni. Ti'n gweld mor rili isio fo, oedd o'n rili rhoi dipyn ymdrech o'n yma I 3 oed oedd. Chelgais eleni i'w ennill neu sicrhau Cris cenedlaethol o ryw fath am ei gefen cyn diwedd y flwyddyn. Mae dipyn o waith eto i'w wneud. Dwi'n edrych eto ar y bwlch yna. A fel o'n i dweud, mae yna 2 hyd cael rygbi fyna. Dyna'r llunydd mesur sy'n gen I. Mae Grant Ferguson lawr y pen pella. A mae Clarkson newydd ddod I fewn i'r gwastad yna fan yna. Sy'n awgrymu fi bod y bwlch na wedi agor eto.
Yndi, mae gen i fo ddipyn o fwlch ar y teg. Mae'n cadw rhythm cweith da. Mae'n consistent chwarae teg, a mae'n gwneud job dda ni yn y ffrynt. Lle falle da ni'n gweld Glax yn y ffrynt. Ferguson yn fan hynna. Dwi'n siŵr ar y cylch diwetha, o'n i'n gweld Clarks na symner o bosib bryd hynny, a mae yna fwy o fwlch erbyn hyn. Awgrymu falle, os o'n i'n gweld y Clarks yn edrych yn mynd mor rhwydd, bod Ferguson hwyrach yn dewis lein mwy uniongyrchol yn darllen y cwrs yn well falle. Ie, falle bod o'n ar ochr yna, yna fo jyst mor bwysig rili ddarllen y cwrs, ac ti'n gweld mae cwrs yn mynd i newid lot, falle bod ne lein sengl yn y mwd, a falle bod un nhw'n gweld, i rownd y tu allan i wneud gan mwy o speed, a falle o'n risg efo, achos ti'n yn gwybod iawn os di lein allan a mynd i dalu off na beidio, falle bydd hi'n sofach, so. Mae'r hael yn codi erbyn hyn, mae'n syth yn wynebau ni fan hyn yn teimlo i'w wresau. Mae'n fore braf yn efennu a lleoliad ardderchog ar gyfer rasio Seiclo Traws. Mae'n gyfle i bawb weld yr hyn sydd yn digwydd o'i cwmpas. Mae wedi bod yn gwrs poblogaidd iawn ar hyd y blynyddoedd. Do, mae'r llydani yn gret ynddi, o ran i weld y cwrs i gyd. Mae'r gynulleidfa yn gallu gweld o i gyd, a na pawb yma yn chwarae teg yn rili neis ac yn helpu. Da ni wedi cael tem ddim, anyway. Ond mae'r trefnwyr hefyd i'w canmol, dwi'n credu, am lunio y cwrs yma yn y fath fodd sydd yn cynnig pob fath o heriau i'r beicwyr. Mae'r tywydd wedi helpu nhw yn ystod y dyddiau diwethaf. Mae'r holl lawn ni wedi gael, hwnnw erbyn hyn wedi clirio. A gawer las uwch ben ar prif ddwrnod y cystadlu fan hyn. O'na ddosbarthiadau i'r dynion dros 20, dros 100 ddoi, ac o'na ambell un yma yn gwthio y 10 a 30 oed hefyd, a'r menwod hun hefyd yn cael ei diwrnod yn yr hael, fel y bechgyn ifanc dan 40 a dan 15. Grant Ferguson, dyna fesur o ddawn Grant Ferguson i chi, fel bod e'n dechrau dal fyny nawr gyda'r y beicwyr arafa yn y gystadleuaeth. So ie, mae hyn yn gallu bod yn ddiddorol, y lappers fel nhw'n gael nhw. Gallu achosi broblemau weithiau os nhw'n gwybod pwy sy'n dod a falle, ond ddim yn broblem heddiw. Dyn ni ddim yn colli'r beicwyr sy'n cael ei dal yn y ras yma. Wel, fel o'n i'n dweud, dim ond 2 ar 20 o beicwyr sydd yma, ond mae yna yn nes at 10 a 30 o seiclwyr yn y ras yr elite, sef y brif ras heddi. Ac byddwn ni'n disgwyl gweld rhywun sy'n cael ei ddal wrth gwrs yn gorfod disgyn allan o'r ras honno. Yndi. Yn siŵr bod o'n gallu bod yn dim yn neis iawn gyda basio, ond mor rhan o'r sport. Ti'n gorfod dechrau'r gwylod a wneud y ffordd fyny, a mae'n neis i edrych fyny yn nhw, ac gobeithio bydd nhw'n rhyw ddwrnod hefyd. Ti am i'r beicio mynydd wedi beth di. Wyt ti'n gallu tynnu cymhariaeth o gwbl rhwng y ddwy agwedd o seiclo? Dwi'n hoffi wneud beicio ffordd, fatha i treinio fi'n hun, ond mae'n dipyn gwahanol i fod yn onest. Mae fatha y 2 pen gwahanol o'r chwaraeon. Mae be dwi'n ei beicio mynydd lawr all. Mae'n 5 munud ydi o ar y mwyaf, weithiau i fyny i 2 funud wedyn. Mae'n sprint yna dwi'n ffast, a mae'r cwrsys yn rili technegol, ac mae yna lot mwy o risg, a da ni'n gwisgo knee pads, helmet mawr, body armor i gyd, lle mae lot o bobl yn brifo lot mwy. A chi yn ebyn y cwrs dio, lle mae hwn Mae'n lot gwahanol, mae'n 50 munud. Mae'n lot mwy, mae'n 20 yn rasio fama heddiw. Felly, ti'n gorfod dim unig sadlu fod y hun, ond delio fo pobl eraill hefyd. Grant Ferguson wedi arwen ers dechrau yr ail gylch o'r cwrs yma. Dyw e ddim yn brwydro yn erbyn y cloc, a does neb ar ei gyfile. Fe yn erbyn yr hyn sy'n mynd drwy feddwl am hwnni, canolbwyntio. Dyna'r nod iddo fe. Ond i sôn fyna am beicio mynydd, mae'n yn Pencampwr ar y gamp honno hefyd. 5 oedd e, mi oedd yn 5 dylwn ni weid, yn Ngefer Gymanwlad yng Nghaeredin, oedd e'n cynrychioli'r Alban i famwlad.
Ie, chwarae teg. Mae'n gret o'r beic y mynydd traws glad. Mae hwnna lot mwy tebyg i'r cyclocross yma, really. Achos mae lot llai technegol, mae'r fformat yn gweud debyg, maen nhw'n rasio nefyn i gilydd, maen nhw'n rasio tua'r 11. Mae jyst yn bach gwahanol, achos mae'n swopio beic o, Dyma ni, sawl gwaith wyt ti'n cael wneud yna, neu allu di wneud ag nifer o weithiau ti eisiau? Dwi'n gwneud o fain nifer weithiau ti eisiau yn y cwpanau y byd. Mae gen nhw hyd at 7 o feics rei teams mawr. Ac os di'n galw i newid o, maen nhw'n jyst newid nhw bob lap. Os di'r twydd yn hwnna, mae mod a siwr mae mod yn pwyso lot. Ti'n mynd am mod na fo chdi, dweud o gwmpas. Wylon ni'n gynharach yn o'n i, mae'n teimlo i gyhyr yn tynnu oedd e na. Chwilio am y bar egni na oedd e fyna, mae'n ei cadw nhw, mae'n amlwg, mae'n haws i dod o hyd nhw yn y fan yna nag yn un man arall. Ond nôl at y newid beic yna eto, fydde pob beic wedi i setio i fyny yn yr un modd, wyt ti'n meddwl? Dyw'r cwrs yma ddim yn mor dechnegol â hynny falle. Byddai'n gofyn am amrywiaethau? Dwi'n meddwl bod yn gofyn am amrywiaeth heddiw, achos mae'r conditions yn quite nice mod i aros rhywun fath, ond lot o weithiau gallu di lawio llwyth yn ganol ras a ti angen newid beics efo teias lot mwy grippy i ddelio efo'r conditions. Clarkson, yn te hefyd wedi pasio un neu ddau o'r beicwyr lawr y drefn Daniel Coleman yn fyna rhif 6 ar ei gefenau. Ferguson lawr y Penpella yn dechrau nawr ar hyd cefen y car rygbi yr ochr bella. Mae hwnna yn arwydd ni eto, neu mi gewn i arwydd mewn munud o beth yw'r bwlch rhyngddyn nhw. Mae'n yn gymharol ddiweddar, mae Clarkson wedi ymgymryd ar gamp yma. Chwarae teg, mae di addasu'n ngred o. Ferguson, dwi'n chwilio eto. Ferguson wedi ennill wedyn i ryw 4-5 eiliad arall ar Clarkson. Nawr mae e'n dod fewn i'r tir agored lawr yr ochr bella yna. Felly mae Grant Ferguson yn saff eblaw bod yn cael puncture neu ryw fai technegol ar ei feic yn saff o'i drydedd Pencampwriaethau yn olynol fydden ni'n meddwl wedi gwylio y gweddill yn brwydro yn erbyn ei gilydd ar y cylch cyntaf yna. Ac yna yn gweld ei gyfle, yn teimlo falle, wel, yn wri ara i fi, mi ai ynghyd â hyd, dwi'n eisiau gwneud ras ohoni. Ac i ddangos hefyd mod i ben y gysgwydd i'w chlawr gweddill. Ond mae Clarkson, mae'n dal ati. Sumner, yn y ras o hyd, mae e mynd lawr y gwastad yr ochr bella yna. Mae siwr o fod rhyw 300 llath rhyngddo fe a Clarkson sydd yn dod i fyny'r ddringfa fach cyn dod fewn i'r pits. Dyma Ben Sumner, nath arwain ar un adeg. Yn aelod o dîm y Seiclo Traws Prydain, y tîm iau. Wedi ennill y gyfres genedlaethol dan 2 ar hugen yn 2013. Ie, gath o medal efydd yn 2013 a 2014 hefyd. Ie, Ben Sumner yn benderfynol o wella ar hynny. Dwi'n mynd ar goeli bod e am wneud hynny. Dych yn debyg mae'r efydd fydd i Sumner lenni eto. Neu ti feddwl be sy'n mynd drwy i feddwl nhw wan. Os nhw'n meddwl am y crys na. Be sy'n pwysio nhw ymlaen i fynd drwy y poen mae gyd. Chos dwi'n siŵr bod nhw lot o boen fel cyrran am rifo wan. Yn cyrraedd fyny at 40 munud. Ac wan mae pethau'n gwchwyn digwydd. Gwchwyn blino, yn hawdd reid y pen i lawr. Hawdd gweld rwy'n os ar ei posio nhw sut maen nhw'n teimlo.
Ti'n gweld rei yn lot mwy fyny ac yn atacio ac yn fwy hyderus. Ti'n gweld corff Grant Ferguson yna. Mae'n amlwg yn hynod o ffit. Does na ddim gwastraff o gwbl ar y corff na, sy'n gyhyru i gyd. Ac yn grefftwr hefyd ar ei feic yn dechnegol gywir. A mae wedi bod yma droion a thro'r blaen yn diwy allan ar y blaen ar ben ei hunan. Mae rai bod ti'n hoffi cwmni dy hunan, dwi'n credu yn dos i ymwneud ar gamp yma. Mae'n gamp gymdeithasol. Bos, mae di'n ymwneud cyfeillion oes yn diwy yn y gamp yma. Mae'n gret. Ti'n cael ffrindiau am byth o ti'n dweud yn y byd beicio ac hwn i'n ei fath. Mae bobl yn teimlo lot, mae yna lot o rhasys traws yma. Mae yna lot mwy hwyl a atmosffer bach mwy hwyl na beicio ffordd achos I suppose mae fatha chwaer bach neu beth neu braw bach y beicio ffordd ydi o, di'r pres ddim cweit yna mor gymaint sy'n rhoi llai o bresur ar y bobl a mae'n neud yn lot mwy hwyl, mwy cymdeithasol. Does na ddim gymaint o'r cythrel seiclo mae di'n yn ei weld ar yr hewl lle mae ti'n gweld yn ganol haf y criteriums yng nghanol dre neu ganol dinas. Mae'r corneli yn dyn a mae'r beicwr ysgwydd wrth ysgwydd ac yn gwthio hefyd, yn gorfod gwthio i wneud lle iddyn nhw hunain. Ond fan yma, allan yn y cefn gwlad. Allan yn y mwd yn gyhwyl. A di ma' yna dipyn o hwyl i'w gael, mae hynny'n amlwg. A mae yna gyfleoedd i blant ifanc. Mae'n ffordd dda i blant ifanc i ddod i fewn i'r gamp, yn diwy, oherwydd mae yna gai ysgol, mae yna gai ceir chwarae ac yn y blaen. O ti'n sôn am dywod ar ambell i drac hefyd. A mae hwn yn ffordd dda iawn o ddod fewn i'r gamp a ddod yn gyfarwydd a trafod beic. Yndi. Mae'n just yn lot mwy hwyl dim i blant na. Mae beicio ffordd, mae'n gret, ond i blentyn, ti jyst eisiau mynd yn fwdwyd, mynd yn ffast lawr cae, does, yna be o'n i'n neud anyway. Dyna'r peth oherwydd os wyt ti'n mynd ar drac yn syth neu ar ffordd yn syth. Mi gallu di gael braw yn gynnar iawn yn dy yrfa, oherwydd mae'n hynod o gystadleuol. Mae'n ofnadwy o serious, a mae'n lot yn mynd fewn efo, mae hwn, fe'n i'n dweud lot mwy hwyl, a mae'n beth dda i introducio plant. Ferguson yn cael ei ddal i fyny yn nghanol rhai o'r beicwyr ar rafa. Wedi bod ar gefn i feic am dros 20 munud erbyn hyn. Gwlad Belg wrth gwrs fyny mae dyn yn gweld y rasio Traws, y Seiclo Traws. Mae'n mae fwyaf poblogaidd. A nifer o feicwyr o Prydain erbyn hyn yn dilyn gyrfa ar y cyfandir. Mae'n fanna, mae'n mwyaf yn y byd os o beth. Yn Gwlad Belg, mae goreuon i gyd o fanna. Mae'n rili poblogaeth. Mae pawb yn y lad rili fewn o fo. Mae'n nhw cyrsiau rili mawr a lleoliadau rili da chwarae. Clarkson yn yr ail safle. Mae siwr o fod funud dda fydden ni'n meddwl erbyn hyn i lawr ar yr arweinydd Grant Ferguson. Rownd o Pencampwriaethau y byd yn Milton Keynes nôl tua'r diwedd mis Tachwedd, dwi'n credu oedd hi. Sôn fod Gwlad Belg yn gryf iawn, chartre ysbrydol, Seiclo Traws. Roedd 11 o'r 20 cyntaf dros y lein yn Milton Keynes yn dod o Wlad Belg. Mae'n ddangos faint mor gryd yn nhw a faint o infrastructure sgyn nhw i wneud champion a i wneud y goreuon y byd. Ti'n gorau cael o'r gwylod ymlaen a maen nhw rili yn, fel ti'n dweud, i ysbrydoli y sports yma fanna ac fanna mae'r goreuon yn dod o. Ond fel ti'n dweud, mae Grant Ferguson oedd o os dwytha yn yr British Series a o giro. A lot o'n wneud efo bod ei dîm o'n efo fo'n cystadlu a dwi'n meddwl hynna'n helpu efo o ran ysbrydoliaeth ond hefyd o ran technegol oherwydd gallu gweld y llinellau falle ac hefyd yn gallu gwneud dipyn o slipstream lle mae un mynd ôl i llall. Clarkson yn dal i ymlafnio, ond dwi'n meddwl
yn eitha argraff ar y bachan welwn ni yng nghanol y llun fyna, yn unig iawn allan ar ben ei hunan, Grant Ferguson, Pencampwr 2010, Pencampwr 2010 hefyd, yn chwilio am ei drydydd Pencampwriaeth o'r bron, ac yn debygol o symud mlaen o fan hyn i bethau gwell. Yn i yrfa seiclo, ta beth fydd yn canolbwyntio arno, pa elfen o'r gamp sgwni fydd yn canolbwyntio, beicio mynydd yw i bethau, ond seiclo traws yw i bethau heddi, dros fusodd y geia fan hyn yn y fenni, yn ceisio cadw draw o'r chydig ddŵr sydd ar ôl ar y cwrs erbyn hyn. Ie, mae'n ddiddorol iawn i weld beneitho, oherwydd mae beicio mynydd yn Olympaidd wedyn, mae'n lot o bwyslais ar hynna i gael. Ti'n mynd i gael llawer o chances i gael medal Olympic, unwaith bob 4 mlynedd mae o, so yna bwyslais mawr ac yna hynna, dwi'n siŵr. Ie, mae yna awydd yn sicr ag uchelgais gan nifer o'r beicwyr yma, gan sicr y beicwyr elit y fyddwn ni'n ei gweld nhw'n nes ymlaen i gyrraedd y Rio de Janeiro flwyddyn nesaf, mis Awst, herwydd fanno. Y bydd y gemau Olympaidd nesaf. Ysgwni a fydd un neu fwy o'r gwir ifanc yma yn Rio yn cystadlu dros Prydain fawr. Yr Albanwr yw hwn, Grant Ferguson ar y blaen. Jack Clarkson dyna ni bron i funud i lawr a Ben Sumner rhyw 20 eiliad i lawr ar Clarkson yn y trydydd safle. A jyst ar y pwynt y 2 lap i fynd wedyn. Os oes yna'n byd llawer yn digwydd ys ni'n dal maen fel yma, mae'n debyg iawn bydd Ferguson yn cymryd i. Ond fel dwi'n dweud, mae rhywbeth yn lle digwydd yn y sport yma. Ni wedi gweld tor calon fwy nag unwaith yn ni mewn rasis yn y gemau Olympaidd pan wedi'n edrych bod rhywun ar y blaen. Dwi'n meddwl, yn ôl am sôn am gemau Olympaidd, i ni fan hyn yn y fenni, wrth gwrs ni'n meddwl yn dyn ni am Becky James, dyma i chartre hi fe, welwn ni chwaer ffion yn rasio nes ymlaen. A dwi'n cofio Nicole Cook yn ennill nôl 2001, dwi'n meddwl oedd hi, a hithau hefyd ar y pryd, wel, oedd hi'n gystadlu mewn unrhyw ras o unrhyw fath oedd yn gyfledd i fynd ar gefn beic, pyn oedd e'n beicio mynydd, beicio traws gwlad, beicio trac, neu ar y ffordd, ac edrych nath hi gyrraedd y brig mewn dim o dro. Geraint Thomas hefyd yn ogystal, wrth gwrs, yn ni'n edrych ymlaen at flwyddyn arbennig i Geraint, personoliaeth y flwyddyn eleni, Myd y Campe, ac yn dymuno flwyddyn ardderchog iddo fe yn y Tour de France gobeithio, ble mae'n dweud bod e'n barod i gefnogi Chris Froome eleni eto. Sy'n braf i weld e hefyd yn cael rhyddid i wneud yr hyn mae'n ei wneud orau. Ferguson ar ei ffordd, ti drydydd Pencampwriaeth. Ac rhyw 100 hanner y bunnoedd wnaeth ei dalu am y diesel, mae'n siŵr. Fel awr yr holl ffordd o'r Alban. Jack Clarkson yn yr ail safle. Wnaeth ei arwen ar un adeg, ond byr iawn fiodd e ar y blaen. Cwrso mae wedi gorfod wneud ers yr ail gylch. O ran y pres da chi'n ennill, o'n swndio yn gleo fach i gymaru lot o bethau, ond gyrfa i wneud yn hwn ydy, mae'n gweithio drwy cael dynoddi ydy'r income maen nhw'n wneud fel tai. Dyna sy'n maen nhw'n cael eu taddu gan cwmnïau gwahanol, maen nhw'n representio nhw ar y trac heddiw. Yw'r beiciau yma, ti'n mynd codi'r rhain i fyny am gino gyda mew ti? Na, mae hein yn... Hein di rei top o'r ei sport, yn o gorau gyda di gael, mae pob peth i cael ei engineerio, di cael ei wneud yn ysgafnau, i fod yn gryfach, i fod yn... Mae lot o hein wan rhan o carbon fiber, sy'n rhywbeth newydd i'r sport glew o newydd. Ond maen nhw lot o sgafnach, lot mwy stiff. Ond os da chi eisiau mynd fewn i'r sport, diolch yn beth ofnadwy dwi'n rhaid i mynd fewn i. Beth sy'n mor dda am y sport yma ydy, mae yna dros y geia, mae yna rhasys yn bob man a dros Prydain. Swn i'n meddwl bod nhw'n bell o lle ddech chi'n byw, rili. Chi just googlo fo, edrych o fyny, a chi bownd o ffendio ras. Sy'n rhaid chi gael beic cyclocross i wneud o,
So unrhyw feic mynydd, just i gychwyn mynd yna fo, yn gweithio'n gret. Grant Ferguson yn dod adre ar ben I hunan I gipio I drydydd buddigoliaeth yn y Pencampwriaeth. Dyna'r llinell derfyn I chi. Mae'n olygfa. Yma Grant Ferguson wedi bod yn ei haros un cylch arall I fynd a gyda dros funud mewn llaw erbyn hyn mae'n edrych yn gysurus iawn ac yn saff o ennill y Pencampwriaeth y Prydain dan 2 ar 20 oed am y drydydd y flwyddyn yn olynol. Mynydd y Sugarloaf yn olygfa gyfarwydd iawn os ych chi'n yn gyfarwydd ag ardal y fenni yn y cefndir. Ond nid ringo'r mynydd fuodd hi I Grant Ferguson y bore yma. Mae wedi bod yn lwybr clir iddo fe. Felly y rwystyr yn ei ffordd dyna I gyd cyn y bydd yn cael ei gyroni yn Pencampwr am y drydydd flwyddyn o'r bron. Ni'n gweld gwen bach I rywun efo fanna yn dod dros y llinell. Gwybod bod ar ei lap ola fo, siŵr bod nhw'n dimod neis iawn iddo fo. Gwybod gymaint o gaps gyda fo a bod yr Pencampwriaeth yn mynd I ddigwydd. Wel, Jack Clarkson yn y ras yn gynnar pan oedd e'n brwydro gyda Ben Sumner, ond fe nath dorri'n glir o Sumner ar yr ail neu drydydd gylch, ond ceisio I orau glas, dyw ddim wedi gallu creu argraff ar y blaenoriaeth Grant Ferguson. Dyna fe, Ferguson lawr y gwastad cefn yna, dyna lle ni'n mesur sydd gen I, a dyna lle dwi'n gallu gweld y beicwyr ac yn gallu mesur beth yw'r y pellter rhwng cyntaf ac ail wedi bod. A mae e'n dod o gwmpas y car rygbi yna pen pella rawn y gornel, ac erbyn hyn, dyw Clarkson ddim hyd yn oed o fewn golwg iddo fe. Da ni'n gweld gwahaniaeth gwyneb y ddau. Y poen ar gwyneb un ag y llall efo bach o wen ar wyneb o. Gwahaniaeth mawr. Yr amodau yn ddelfrydol ar gyfer seiclo traws y Pencampwriaethau yma yn y fenni. Mae'n gwrs ardderchog wedi profi y beicwyr. Ben Sumner yw hwn yn y trydydd safle yn aelod o dîm seiclo traws y Prydain. Wedi ennill y gyfres dan 2 ar 20 oed 2 flynedd yn ôl. Yr efydd yn 2013 a 2014, a dyna mae'n siŵr gen I bydd I dynged lenni eto. I fewn i'r pits, ardal y pits am y tro ola. Cyn y bydd yn dod lawr y gwastad a tuag at y llinell derbyn ac I dderbyn cymeradwyaeth y dorf sydd wedi gwerthfawrogi ymdrech y gŵr ifanc mawr Alban y bore yma. Mae Hael yn chwyndra'r allan fel mwyn ar ei lap ola fo. Dwi'n siŵr bod o'n tîm o'r un fath. Ben Sumner am y drydydd y flwyddyn o'r bron felly yn derbyn y fedal efydd. Oedd e'n edrych ar gychwyn y ras I fod lle mae ddwrnodau fydde hi pan oedd e'n ymladd gyda'r bachan yma Jack Clarkson sydd am orffen yn ail. Ond yna Grant Ferguson wedi I hymestyn nhw. Clarkson yr unig un oedd yn ymddangos a gallai fe fyw gyda Ferguson am gyfnod. Ond yna, mae wasgodd Ferguson ar y pedalau.
Off y fo. Dod trwy'r goedwig ar ben ei hunan, lle mae wedi bod am y rhan fwyaf o'r ras yma. Grant Ferguson, dyw hi ddim yn ras yn erbyn y cloc, ras yn erbyn y cwrs, ac yn brawf arall i Grant Ferguson, ac yn profi iddo fe i fod gyda'r gorau yn y gamp ar ôl ennill y ras yr ola yn y gyfres genedlaethol wythnos yn ôl, ac yn blien yn ei heti yn trechu Ian Field, y gorau yn y gamp ar ffefryn ar gyfer y ras elite fyddwn ni'n ei gweld ni yn nes ymlaen y prynhawn yma. Fe oedd y ffefryn yn dod fewn i'r ras yma, Grant Ferguson, ac felly mae hi wedi profi hefyd. Sy'n ni'n sôn am ddod o hyd i dalent newydd yn dosbarth o dan 20 oed, yma dalent i chi ar gyfer y dyfodol. Cofiwch yr enw, Grant Ferguson. Hwnnw wedi bod yn brawf da hefyd i Jack Clarkson. Mae'n edrych am anrydeddau y tymor yma i gael y Cris o ryw fath ar ei gefen am ennill ras neu ddwy nodedig, meddai fe. Ond dim ond mis Ionawr i wrth gwrs mae'n amser i fynd. Ond mae'n edrych yn digon hwylus ar gefn i feic, ond heddi oedd i orau fe ddim cweit yn ddigon. Mae Ben Symr yn dod drwad am ei drydydd safle ar yr specialised i B-line cycles. Symr wedi cael un anodd mae'n edrych wedi blino rhywfaint oedden ni'n teimlo i gymharu â Clarkson yn yr ail safle. A bydd i ddiddorol gweld beth yw'r bwlch rhyngddyn nhw erbyn y diwedd. Ond na 20 eiliad ar y cylchola ond un yn ei gwahanu nhw. Mae'n saff o'r trydydd safle, Ben Symr. Ond dim amheuaeth am yr enillydd i chi, dyma fe. Dod drwy'r darn technegol yna. Dyna chi y ffordd i wneud e. Dod oddi ar eich beic. Cadwch pwyll. Drwad yn saff. A drwad yn saff, ie. Dim mistakes. Ar y teg, mod i reid perfformiad goblin o dda. Mae'n di gallu commentatio ddim crashes gyda hwnna'n byd. Nawr, na ddigon o le yn y ras yma, oedd rhyw 2 o reidwyr fel o'n i'n dweud. Fydd na fwy o gystadlu brwd oedden ni'n teimlo pan ddaw i'n ras yr elite dros 30 o seiclwyr yn y ras honno. Llwyth o rases. Grant Ferguson yn edrych dros i ysgwydd i weld ble mae'r gweddill. Dwi'n meddwl mod i wedi weld e'n edrych dros i ysgwydd unwaith o gwbl yn ystod y ras yma. Mi fydde fe lawr y gwastad cefen y tu hwnt i'r car rygbi, falle'n medru gweld ble oedd y gystadleuaeth, ond yn ddigon peth ar ei holi yn dod adre ar ben ei hunan y Grant Ferguson, 150 o bunnoedd yn gyfoethocach, ond yn dathlu Pencampwriaeth y Prydain yn y dosbarth dan 20 oed am y drydydd flwyddyn yn olynol yma yn y fenni. Grant Ferguson, wel fe oedd y ffefryn yn dod i fewn i'r Pencampwriaeth yma. A'r fuddugoliaeth hynod na iddo fe wythnos yn ôl, y paratwad gorau ar gyfer y Pencampwriaeth y penwythnos yma. Jack Clarkson, fe glywon ni fwy amdano fe, mae'n siŵr gen i, wedi wneud yn dda yn y gyfres genedlaethol dros 6 rownd yn 2014. Ac iddo drio'n galed yn gynnar yn y ras yma, unwaith y gnath Grant Ferguson wasgu ar y pedalau, wel dim ond un enillydd oedd i fod. Yn dod am adre, Jack Clarkson yn yr ail safle. 100 o bunnoedd
iddo fe am I ymdrech. O dîm y Hope Factory Racing. Derbyn cynybyddiaeth y dorf. Dwi'n meddwl oedd o rili eisiau ennill y modd oedd yn edrych o fan'na'n dod dros y llinell. A Ben Sumner, fe a Clarkson ar un adeg wrth y ddwe gilydd yn gynnar yn y ras yma. Ond wrth I Clarkson geisio dal cynffon Grant Ferguson lawr y tu blaen. Wel, colli tir nath Ben Sumner ac am y drydedd flwyddyn yn olynol. Mae'n rhaid iddo fe fodloni ar y fedal lefydd ym Pencampwriaeth Prydain. Cadarnhad o'r cynlyniad, chi'n gyntaf Grant Ferguson o dîm Betch yr Iseldiroedd Superior Brensions, Jack Clarkson o Hope Factory Racing yn ail, a Ben Sumner o Beeline Bicycles yn drydydd. Grant Ferguson, British champion for the third time. Made it look easy, was that the case? No, exactly. It's a really fast track around here, and I knew it was going to be really close racing. So I was trying to make it as hard as possible, just to try and make it play into my strengths, and it did work. Maybe it looked easy, but it was pretty grippy out there, and it's all in and out, twisty bends, you know. Yeah. Did you look to establish your authority from early on? You pushed to get that lead after the first lap. Was that the case for you there? Yeah, that's what I was going for. Yeah, I just wanted I wanted to make it as hard as I could from the start, and I knew it was to have a shorter race than national champs because we're in the 23 category, so I just wanted to go out hard and just hold it, you know. But what's next for you now? You've won this 3 times. Where do you go from here? Well, obviously next year I move up to elite, you know, so we'll be targeting that next winter. But for the summer, I've got a lot of mountain bike races, World Cups, and a lot of exciting stuff coming on this summer. So I'm looking forward to that. In cross cycling, you're targeting Ian Field to take his crown away. Yeah, that's always the goal, isn't it? You know, you got just to race it from the front, and hopefully one day I can target that one, you know. Grant, once again, many congratulations. Thank you very much. Thank you very much. Yeah, cheers. No worries. Thanks, and cheers.